Bienvenue dans cette vidéo de vocabulaire sur le thème de l'athlétisme. Bienvenidos a este video sobre el vocabulario del atletismo. L'abandon, el abandono. L'athlète, el atleta. Un barrage, un desempate. La barre, el listón. Bouchon de perche, tapón para pertiga. Le butoir de lancer de poids, el contenedor. Le butoir de perche, el cajetín. La cage de lancer, la jaula de lanzamiento. Un centième de seconde, una centésima. La chambre d'appel, la cámara de llamadas. Le champion, el campeón. Le championnat, el campeonato. Les chaussures à pointe, las zapatillas de clavos. Le chrono, el crono. Le chronomètre, el cronómetro. Le classement, la clasificación. Un club, un club. Le combinar, el combinero. La compétition, la competición. Le contrôle antidopage, el control de doping. Le couloir, la calle, el pasillo, el carril. Le coup de feu, el disparo. Un coureur de fond, un fondista. Le coureur, la coureuse de 400 mètres, el la cuatrocentista. Courir, correr. La course, la carrera. La course de haie, la carrera de vallas. La crampe, el calambre. Le décathlon, el décathlon. Décoller, despegar. Le demi-fond, el medio fondo. Disqualifié, descalificado. Un dossard, un dorsal. L'échauffement, el calentamiento. Une course d'élan, una carrera de impulso. Prendre de l'élan, tomar impulso. En plein air, al aire libre. En salle, de pista cubierta, bajo techo. L'entraînement, el entrenamiento. L'entraîneur, el entrenador, la entrenadora. L'épreuve, la prueba. Les épreuves combinées, las pruebas combinadas. Un essai, un intento. Faire tomber, faire chuter une haie, derribar una valla. Le faux départ, una salida en falso. Le fil, el listón de espuma. La foulée, la zancada, el paso. Franchir, franquear. Le franchissement de haie, el paso de vallas. Une haie, una valla. L'heptathlon, el heptatlón. Le hurdler, el ballista. La jambe d'attaque, la pierna de ataque. La jambe d'impulsion, la pierna de batida, la pierna de impulso. Un juge, un juez. Un juge arbitre, un juez árbitro. Le lancer de disque, el lanzamiento de disco. Le lancer de poids, el lanzamiento de peso. Le lancer de javelot,
el lanzamiento de jabalina. Le lancer de marteau, el lanzamiento de martillo. Les lancers longs, los lanzamientos largos. Le lièvre, la liebre. La ligne d'arrivée, la meta. La ligne de départ, la línea de salida. Manivelle, manivelas. La marche athlétique, la marcha atlética. La marque prise d'élan, el talonamiento. Le matelas, la colchoneta. Un meeting, un encuentro, un mitin. Un mètre ruban, una cinta métrica. Le moulinet, el molinete. Passer le témoin, entregar el testigo. Perche en bambou, pertiga de bambou. Perche en fibre de verre, pertiga de fibra de vidrio. Un perchiste, un pertiguista. La photo finish, la photo de llegada. Quiquer, bâtir. La planche d'appel, la tabla de batida. Plier, se plier, doblarse. Une piste d'athlétisme, una pista de atletismo. La poignée du marteau, el asa del martillo. Les pointes, los clavos. Prêt, listos. Se qualifier, clasificarse. Le rebond, el rebote. Le record, la marca, la plusmarca, el record. Le record du monde, el record mundial. Le record personnel, la marca personal. Recordman, recordwoman, plusmarquista. Le relais, el relevo. Le relayeur, el relevista. Les remontées de barre, las horquillas. La rivière de Stiple, la ria. Le rouleau ventral, el rodillo ventral. La saison en salle, la temporada de pista cubierta. Le saut à la perche, el salto con pertiga, con garrocha. Le saut en hauteur, el salto de altura. Le saut en longueur, el salto de longitud. Le secteur, el sector. La semelle, la suela. Le sprinter, la sprinteuse, el la velocista. Le stade, el estadio. Les starting blocks, los tacos de salida. La table de cotation, la tabla de puntuación. Le tableau d'affichage, el marcador. Le tapis de course, la cinta de correr. Le tartan, el tartán. Le témoin, el testigo. Le temps de réaction, el tiempo de reacción. Le tour, la vuelta. Le triple saut, el triple salto. Le vent de face, el viento de cara, el viento en contra. Le vent de dos, el viento a favor. Le virage, la curva. La vitesse, la velocidad. Une zone de passage, una zona de transferencia. 100 mètres haies, 100 metros vallas. Merci pour votre attention. L'aventure ne s'arrête pas là. Rejoignez-nous sur Facebook, Instagram, ainsi que sur notre site internet vocabulaire-espagnol.com pour en apprendre davantage. Tous les liens sont en description. Gracias a todos.
Nos vemos muy pronto.